Yang ini ya, what I'm wearing kan belum ya? Belum. Ya. Jadi ini kita masuk ke present continuous ya. Kita gunakan present continuous untuk membicarakan tentang hal yang terjadi, yang saat ini terjadi ya. That is happening now, that are happening now. It also describe the current state of things. Juga bisa menggambarkan untuk pernyataan-pernyataan ya, sesuatu hal. Ya, seperti contohnya adalah yang dikenakan orang lain ya, ketika ada barang yang digunakan oleh orang lain, such as what a person is wearing, apa yang digunakan dia. Ya, kita bisa menggunakan present continuous. Jadi present continuous ini umumnya dibentuk ya menggunakan kata kerja to be. Ya, to be dan the present participle. Present participle itu atau kita sebut juga dengan gerund. Gerund ya. Present continuous kata kerja yang ditambahkan ing. Jadi add ing to the main verb untuk kata kerja utama. Nah, present continuous ini bisa menggunakan verbnya adalah to be. Ini kita bisa menggunakan is ya. Jadi to be-nya di sini berubah-ubah mengikuti dengan subjek. Contohnya di sini adalah she is wearing a red dress. Dia mengenakan terusan berwarna merah ya. Nah, dress. Bagaimana nih caranya untuk kita membentuk kalimat menggunakan present participle atau kata kerja yang ditambahkan ing? Present participle ini umumnya ya ditambahkan ing di akhir kata kerjanya. Ya, some participles are formed slightly differently. Jadi ada beberapa ya kata participle yang digunakan sangat berbeda. Contohnya kata kerjanya adalah wear. Maka kata kerja di sini kalau ditambahkan ing itu umumnya kan menjadi present participle adalah wearing. Ya, kalau misalnya kata kerjanya itu kan berakhiran huruf e, maka last letter is i. Jadi sini e-nya hilang digantikan ing. Jadi dari choose menjadi choosing. Ya begitu juga kalau last letternya itu i sama e, tie. Jadi ini berubah ya i-nya sama e-nya itu diganti dengan y. Jadi tying. Jadi dasi gitu ya. Jadi seperti ini. Apa menaruh dasi gitu ya, membuat dasi. Sedang mengerjakan dasinya itu sedang dikerjakan. Nah, kemudian kalau shop ya ini kan ada konsonannya. H, O sama P, ada konsonan, ada huruf vokal dan konsonan lagi, maka harus ditambahkan P lagi ya. Dan kemudian ING. Jadi harus ditambahkan last letternya, ya baru ditambahkan ING. Selanjutnya kita akan mencoba latihan ya Kak ya. Kalau study, studying ya Miss? Studying. Study. Ya. Contohnya nih ada soal yang harus kita kerjakan. Jadi kita mengisi jawaban ini. Jadi jawaban ini sebenarnya udah ada. Jadi kita tinggal ganti atau bentuknya jadi ditambahkan ing ya, bentuk kata kerja tambah ing. Jadi kalau contohnya ini kan shop ya. Jadi tinggal ditambahkan to be yang cocok untuk I adalah am. Kemudian shop-nya jadi shopping. Jadi I am shopping for a new wool cardigan. Number 1 coba Kak Lisa. They are buying pink cotton dresses. They are buying pink cotton dresses. Betul. Number 2, I am wearing my new leather sandals. I am wearing my new leather. Okay. Number 3, he is trying on different suits. Ya, number 4. She is mending her yellow polka dot shirt. Mending itu apa ya, Miss? Mending ya. Mending itu memperbaiki. Oh, memperbaiki gaun ya, mending. Oke, selanjutnya coba ini dibaca blog dan menjawab pertanyaan. Ya. Semua. Ininya aja dulu about mulai dari creating your summer style sampai about me. Oke. Jen style. Creating your summer style. Summer's coming. So it's time to think about shopping for the new season's George's
stylish. This summer's designs are inspired by the dresses of the 1920s and 1950s. There are so many beautiful clothes these seasons that it makes it difficult when deciding between a cotton or wool cardigan or a silk dress. I am currently wearing a light blue dress with a leather belt from a wonderful new collection by Belinda Flynn. Other amazing items in this collection include cotton cardigans with zips instead of buttons, and shirts with white collars. I tuck the flowing shirts into smart skirts for work. To make the outfit more casual, I like tying a silk scarf around my waist. If I'm going out in the evening, the only option is flying knee-length silk dress. Wearing a pair of number 43 fashionable white high heels completes the look. Ya, Miss, coba kita stop dulu. ya, Kita stop kalau dulu salah ya. bacaannya Miss, langsung koreksi. Ya, aku koreksi sedikit ya. Ya, Gorgeous, ini adalah gorgeous, gorgeous. gorgeous. Ya, artinya tuh indah gitu ya. Ya, mewah Indah. gitu. Ya, indah sih. Kalau mewah itu lebih ke luxury. Oh. Ya, kemudian ini Flynn. Flynn. Tadi ada kayak flying gitu ya, flying. Flynn. Ya. Oke. Nama merek ya, Belinda Flynn. Belinda Flynn ya, nama orang. Oh, nama Jadi orang. kalau di luar negeri itu kayak Gucci itu kan nama orang, misalnya kayak last name-nya. Terus kalau misalnya jadi penemunya atau nama merek itu biasa adalah diambil dari namanya Belinda Flynn, by Belinda Flynn. Jadi koleksi terbaru dari Belinda Flynn. Sama kayak misalnya di Indonesia juga ada ya, kayak misalnya namanya tuh nama Ivan koleksi Gunawan terbaru gitu dari ya. Ivan Gunawan, ya kan? Jadi Iya. tambahkan new collection from atau new collection by Ivan Gunawan gitu. Iya. Jadi nama perancangnya. Okay. Ya, jadi lainnya oke. Ya, oh ini ya. Ini bacanya Ni. kayaknya dibaca. Bukan Ni. keni, tapi ni. Ni length. Knee length. Ada TH-nya. Knee length. Knee length. Ya, artinya apa? Dress sampai lutut gitu ya. Ya, panjang itu sampai lutut ya. Kalau tak tadi ini tahu nggak tak? I tuck the flowing shirt. Mana? Ini nih. I tuck itu apa ya, Miss? Dia menyelipkan, jadi bajunya tuh diselipkan. Apa? I tuck the flowing shirt. Jadi bajunya. Oh, dimasukin ya? Dimasukin ke dalam. Ya. Oh, oke. Kemudian yang lain ada lagi nggak? Ada yang nggak tahu mungkin artinya? Enggak sih, udah sih. Udah ya. Udah. Leather belt itu udah tahu ya. Cotton cardigan, zip sudah tahu ya? Iya. Zip. Oke, lanjut sebelah sini. About me, I'm a fashion writer living and working in London, as well as writing about the latest trends. I also enjoy taking photographs of interesting clothes and shoes that I see when I'm walking around the city, browsing in fabulous clothing stores, trying on clothes, and buying them is my passion. I call it research. Ya, ya benar ya. Selanjutnya kita akan masuk ke pertanyaannya ya. Di sini ada pertanyaannya. Contohnya adalah Jane finds it hard to decide what new clothes to buy. Ya, jadi si Jane ini kan susah ya menentukan baju yang mana yang mau dibeli. Apakah true or false? True ya. Dari bacaan from the passage. Oke, number 1. Coba dibaca Kak Lisa untuk pertanyaannya. Apa statementnya?
Jane is wearing a light blue dress with a leather belt. True. Ya, di paragraf mana tuh? Di kalimat yang mana? Bisa kamu? The last sentence in second paragraph. I'm currently dress with leather belt, blue dress with a leather belt. Ya, betul. True. Number 2. Belinda Flynn's cotton cardigans have white collars. Yeah, white collars. Do you know what white collars? White collars. Ini ya, apa kerah yang luas, apa ngelebar gitu ya? Ya, kerah yang lebar. Di gambar ya, kerahnya lebar tuh. Iya. Apakah benar? Belinda Flynn's cotton cardigans have white collars. And plain cotton cardigans. And then when the collection cotton with zip instead button and search with white. No, true, false. False. Which one is the true sentence? Yang benar apa? Yang benar search, bukan search? cardigan. Okay, search ya. Okay, number 3. Number 3, Jane wears a casual skirt to work. The flowing to make it more casual. I tuck the flowing shirts into smart skirts. False. False. Which one is the true statement? In third paragraph, the second sentence. The second sentence. I tuck the flowing shirts into smart skirts for work. Okay, number 4. Number 43 is a great shop for buying silk dresses. Wearing a pair of number fashionable is a great shop. Wearing is it true or false? A pair of number white hair completes the look. For buying silk. False. False. Which one is true? Yang benar apa? Yang benar itu scarves. Silk scarf. Jadi silk, bukan silk dress, tapi silk. Benar sih ya. Ya. Number 43 is a great shop for buying silk dresses. Wearing True, ya. True. White. Number 40 fashionable white. Aku nggak ngerti sih number 43 ini apa ya? Ya, jadi apakah nomor 43 ini adalah toko yang bagus? Nama toko artinya is a great shop for buying silk dresses. Apakah nomor 43 adalah sebuah toko yang bagus untuk membeli terusan sutra, gaun ya, atau gaun bisa. Aku pikir itu number 43 itu kayak size gitu ya, bukan ya? Fashionable white high heels. Ya, ini kan wearing a pair of number 43. Nah, ini kan ada koma atas nih. Artinya kepemilikan, ya, artinya kepemilikan bahwa ini tuh miliknya si number 43 shop gitu loh. Nama toko. Iya, tapi kayaknya nunjukin ke shoes kayaknya ya. Ya, jadi artinya high heels. False ya. Oke, number 5. White high heels are fashionable this summers. White, yes, false. True. Apa? True or false? True. The last sentence. The last sentence ini. Yeah. This completes the look. Okay, number 6. Jane is a fashion writer
living in New York. I'm a fashion writer living false. Ya, harusnya dia tinggal di mana? Where London. is Michelle? Ya, where. Ya, jadi Jane lives in London. Number 7. Jane likes taking photographs of shoes. True. Yang mana tuh? Which sentence? In theme about me in the Paragraph ke? yang about me yang sentence yang kedua, as well as Kedua writing ini. about the letter. I also enjoy taking photographs. Oke ya. Jane like taking photograph of shoes. Ya, betul. Oke, selanjutnya kita masuk ke mengkoreksi kalimat berikut yang salah ya. Jadi kalau di sini bisa lihat ini Sophie is wearing a blue cotton dress. Jadi penulisan cottonnya yang salah ya. Yang lainnya benar. Ya. Jadi kita harus melihat dulu nih, menganalisa kalimat tersebut ada yang salah atau enggak. Ya, number 1 dilanjutkan Kalisa. Sophie is wearing a blue cotton. Number 1. Iya. Alice. Nomor 1. Tulisannya yang salah ya. Alice is buying, BUYING, Ya. the shirt with pretty buttons. Buttonsnya itu double T kan ya. BUTTONS. Ya, number 2. George has 5 pairs of jeans. GEANS. Ya, number 3. Shinko loves wearing high-heeled boots. Wearing single Wearing. R. Ya, single R. Terus? High-heeled, heel-nya HEAL. Bener ya, heels ya? Ya, heels. Seharusnya itu kan heeled ya. Oh iya. Kalau bootsnya salah apa benar? Salah. Double Yang O, benar? not double T. Double O, double T. Gini. No, Double O, not double T. Not double T. Pakai S nggak? Ya. Boots ya, oke. Yeah. Number 4. John prefers plain clothes. Plainnya PLAIN. Ya, clothes-nya? CLOTHES. Lanjut number 5. Farah is shopping double P. Ya, shopping for a party dress. Oke, betul ya. Ya. Nah, selanjutnya kita masuk ke sebentar. Ini ada panel ya di bawah jawabannya, berisi jawabannya. Dan ini contohnya. Jadi contohnya ini adalah he is wearing. Ya kalau kotak-kotak itu kan, kalau kotak-kotak tuh cek motifnya ya, cek pajamas ya. Jadi dari sini ada jawabannya cek ya. Kalau number 1 kira-kira apa? He is wearing boots with leather. Ya, leather. Number 2. She's wearing a cardigan with large button. Ya, number 3. He's wearing a jacket with a zip. Yes, number 4. She's wearing a a smart dress with black high heels. Yes, number 5. She's wearing
Laces sandals. Laces apa, Miss? Renda. Oh, renda. Renda. Oh, oke. Selanjutnya masuk ke ini ya. Ada listen to the audio and decide who bought each item of clothing. Kita masuk ke listening section. Dan nanti kita akan mendengarkan nih ya, masing-masing itu akan membeli apa. Jadi kita akan mendengarkan apakah dipilih oleh Dominic atau dipilih oleh Kim ya. Oke. Bentar. Kedengeran nggak Kak suaranya? Belum. Bentar ya. Miss, bentar ya, Miss ya. Oke. Udah, Miss. Oke. Nah. Ya, sebentar. Are you having a good day's shopping? Hi, Dominic. Yes, I've had fun buying a few things for myself. I just bought these brown suede boots I'm wearing. What do you think? They're great, Kim. Very stylish. I especially like the zips. I'm also wearing something I bought today. This top. I'm not sure about the collar, but I like the stripes.
I also got some boots, but mine have laces. It's a really nice top, Dominic. I love big collars like that. And I also like the boots. I've been buying a few casual clothes, a jacket with a yellow zip, and a lovely green cardigan with black buttons, good for when it gets cold. Oh, and I also got a pair of denim jeans and a leather belt. Sounds great. I've been buying a few things for the family. Pink polka dot pajamas for Alice and blue and orange checked pajamas for Ben. They love colourful clothes, so I hope they like them. I'm sure they will, Dominic. Oke, Kak, dapat nggak semuanya? Beberapa sih kayak yang zip ini nomor 3 si Dominic ya. Mm-mm. Number 1 itu kayaknya Kim deh, tapi katanya but I'm not sure about the Oke, mau color. diulang? Aku ulang ya. Iya. Hi, Kim. Are you having a good day's shopping? Hi, Dominic. Yes, I've had fun buying a few things for myself. I just bought these brown suede boots I'm wearing. What do you think? They're great, Kim. Very stylish. I especially like the zips. I'm also wearing something I bought today. This top. I'm not sure about the collar, but I like the stripes. I also got some boots, but mine have laces. It's a really nice top, Dominic. I love big collars like that. And I also like the boots. I've been buying a few casual clothes, a jacket with a yellow zip, and a lovely green cardigan with black buttons, good for when it gets cold. Oh, and I also got a pair of denim jeans and a leather belt. Sounds great. I've been buying a few things for the family. Pink polka dot pajamas for Alice and blue and orange checked pajamas for Ben. They love colourful clothes, so I hope they like them. I'm sure they will, Dominic. Oke, yang mana tadi, Kak? Iya. Number 1 Dominic ya. Ini Noni. Mm-mm. Number 2 Dominic. Mm. Number 3 Kim. Number 4 Kim. Mm. Number 5 aku nggak terlalu jelas. Mm-mm. Number 6 sama 7 Dominic. Ya. Coba ya kita dengerin ulang ya. Iya. Hi, Kim. Are you having a good day's shopping? Hi, Dominic. Yes, I've had fun buying a few things for myself. I just bought these brown suede boots I'm wearing. What do you think? They're great, Kim. Very stylish. I especially like the zips. I'm also wearing something I bought today. This top. I'm not sure about the collar, but I like the stripes. I also got some boots, but mine have laces. It's a really nice top, Dominic. I love big collars like that. And I also like the boots. I've been buying a few casual clothes, a jacket with a yellow zip, and a lovely green cardigan with black buttons, good for when it gets cold. Oh, and I also got a pair of denim jeans and a leather belt. Sounds great. I've been buying a few things for the family. Pink polka dot pajamas for Alice
and blue and orange checked pajamas for Ben. They love colourful clothes, so I hope they like them. I'm sure they will, Dominic. Oke, udah ketahuan nih jeansnya punya Ya, siapa? Kim. Ya, betul. Ya. Oke, lanjut. Ya, kita masuk ke vocabulary mengenai kamar dan furniture ya, perabotan. Ada yang baru tahu nggak di sini dari sini, Kak? Atau yang belum pernah tahu sebelumnya? Atau baru tahu sekarang? Lawn itu apa, Miss? Lawn mover. Rumput ya? Lawn mover. Lawn mower. Ya, ini alat pemotong rumput. Kalau Kalau di lawnnya aja dalam rumput. nggak bisa diartikan satu-satu gitu ya. Jadi ini kalau di luar negeri banyak digunakan, tapi kalau di sini nggak pernah ada ya. Ya, Jadi nggak bisa diartikan satu persatu karena lawn mower ini ya udah begitu. Nama alat itu udah jadi oke. satu gitu ya. Ya, Kalau nih sebentar ya, aku kasih gambarnya di sini ya, dari Google. Lawn mower. Di gambarnya itu kayak gimana sih? Gitu ya. yang kayak Seperti di luar ini. negeri itu ya. Ya, seperti ini. Jarang kan di sini ya. Nggak Iya. pernah, mungkin nggak pernah lihat. Tapi kalau di luar negeri banyak digunakan. Dia mesin potong rumput. Lawn mower. Lawn Oke, itu apa? Rumput itu berarti bisa lawn, bisa grass ya? enggak sih. Kalau rumput artinya grass, rumput aja. Jadi dia nggak bisa diartikan satu-satu. Lawn itu apa, mower itu apa. Jadi Nah, lawn kalau mower di sampingnya, potong rumput. Apa? yang di sampingnya kan ada lawn aja. Di sentence? Oh, di samping. Iya, ha. Lawn, ya. Ya, lawn itu rumput. Tapi kalau dalam bahasa Inggris itu grass ya biasanya digunakan. Grass. Grass. Door, bed, closet, wardrobe. Jadi kalau ini halaman rumput ya. Halaman rumput itu lawn. Kalau rumput aja kan grass. Jadi dia harus ada halamannya gitu. Lawn itu mungkin tempat grassnya tumbuh kali. Ya, halaman Lahannya rumput, ya. ya lahannya. Oke, lanjut. Ada lagi mungkin yang lain? Chest of drawers itu laci ya, Miss? Ya, lacinya jadi kayak gini nih. Chest of drawers. Ini banyak di luar negeri ada. Ya, tapi kalau di sini mungkin jarang pakai. Ada, tapi jarang dipakai. Ya, jadi kalau di luar negeri itu umum ya kayak gini. Iya, iya. Aku kasih contohnya nih ya. Chest, drawer. Jadi maksudnya tuh drawernya itu setinggi dada gitu loh. Chest itu kan Drawer. dada. Gimana, Kayak Miss? gini. Jadi drawernya ini lacinya ini setinggi dada. Oh, Ini kayak gini-gini. Ya, atau kayak gini. tinggi Kayak gini berarti nih ya. umumnya. Ya, chest of 5 drawer. Chest of drawers. Ya, seperti itu ya. Ya. Oke, lanjut. Chest of drawers. Ada lagi yang lain? Armchair, rak. Rak. Nah, ini karpet. Oh, karpet. Cushion tahu nggak? Cushion, bantal-bantal sofa gitu ya. Ya, bantal. Itu bantal kecil-kecil gitu loh, bantal kecil. Iya, iya. Ya, kalau ini bedanya US sama UK ya. Kalau US itu couch, kalau UK itu Couch. sofa. Oke. Ini juga ya, closet sama wardrobe itu sama. Wardrobe sama itu artinya maksudnya bukan closet tempat itu ya, toilet. Tapi ini tempat pakaian. Ya, ini juga yard sama garden sama ya. Kalau US itu yard, kalau UK itu garden. Ini ada armchair, tahu nggak Kak? Sofa santai Ya, yang jadi biasa di dia kamar gitu ya sih? sofanya itu ada tempat untuk tangannya, untuk ngeletakin tangan. Jadi tangan Iya, apa? iya. Pergelangan tangan kita tuh taruhnya di situ. Iya, Seperti iya. yang digambarin. Ya, kalau ini Armchair. cuma
Perbedaan antara bathtub dan bath ya, bebak mandi di UK. Nah ini basin, ya, kayak Basin. wastafel gitu ya, wastafel. Tapi Basin. kalau kita nyebutnya wastafel, Wastafel itu kayak entah dari mana ya, bahasa Belanda kayaknya ya, bukan Iya. bahasa Inggris. Oh, bukan bahasa Inggris ya? Bukan deh. Wastafel bahasa mana sih? Kayak bukan bahasa Inggris. Kalau biasanya kalau bahasa Inggris tuh kalau nggak sink, sink itu biasanya ditaruh di dapur itu loh Kak. Sink itu kan wastafel. Ya, tapi kalau wastafel kayaknya bukan dari bahasa Inggris deh. Oh, oke. Iya, bahasa Belanda. Oh, Wastafel. wastafel. Ya, ini toilet. Ya, kemudian ini ada lagi nih, yang lain. Like stove, icebox, freezer, Icebox itu microwave. yang bagian atas tuh loh Kak. Iya, Jadi bukan refrigerator tapi yang bagian atasnya aja. Jadi kalau di UK itu namanya freezer, kalau US tuh bagian atasnya itu icebox. ya icebox. Nah ini stove arti kompor. Tapi kalau di UK itu namanya cooker. Cooker. Kompor itu cooker. Cooker. Ya, microwave ya, washing machine. Nah ini dishwasher. Ya, jarang ada di sini, tapi di luar negeri banyak. Mesin pencuci piring. Oh, dishwasher. Ya, dishwasher. Dari kata dish itu sebenarnya artinya piring, tapi bisa juga artinya makanan. Cupboard, ya, lemari. Di dapur tuh ya biasanya ada. Nah, ini juga tempat sampah, ya, di US itu namanya trash can. Kalau di UK namanya bin. Ya, makanya kalau misalnya di komputer itu namanya recycle bin, ya, Kak, ya. Iya. Ya. Kalau ini saucepan, dia itu agak dalam, saucepan. Tapi kalau untuk yang numis-numis, itu namanya frying pan. Knife, fork, Frying pan. spoon. Yang untuk numis-numis. Ya, kalau dia Cup. agak dalam, ini namanya saucepan. Ya, kemudian ini, ya, biasa, udah tahu. Nah, kalau ini, ya, silverware itu US, kalau cutlery itu UK. Tahu ya, maksudnya ini Set makan ya. satu set makan, perlengkapan makan untuk misalnya kamu lagi makan apa pizza, tapi kan biasanya tuh suka ada cutlery-nya kan di samping. Nah, kalau misalnya nggak ada, kamu bisa minta ke waitersnya kan, boleh tolong disiapkan cutlery-nya gitu ya. Cutlery itu tapi satu setnya ya, Miss? Ya, satu set cutlery. Crockery? Nah, crockery itu kayak ada saucepan gitu loh. Itu piring apa ini sih? Piring. Ya, teh. Kan ini ada gambar saucepan gitu. Coba kita lihat di sini ya. Crockery. Crockery. Nih, kayak gini crockery. Kita lihat. Satu set. Kelihatan nggak, Pak? Satu set apa? Kelihatan nggak gambarnya? Enggak. Bentar. Kelihatan sekarang? Oh, ya, ya, ya. Ya. Satu set gitu perlengkapan keramik gitu ya. Iya. Crockery. Oke, lainnya ada lagi nggak? Balik lagi ke yang tadi, Miss. Ini. Ya. Study, ruang belajar. Bathroom, garage, living room, kitchen. Dining room, garage. Udah sih. Dining room ruang makan ya. Living room ruang santai. Keluarga. Kalau ini apartemen blocks itu US, kalau di UK itu blocks of flat. Block of flats. Flat. Kalau di Singapura beda lagi. Bukan apartemen tapi namanya flat. Flat itu kan ya istilahnya kayak rumah susun ya. Rumah susun. Ya, tapi kalau Singapura memang istilahnya kayak gitu. Jadi di Singapura tuh nggak ada apartemen. Ya, jadi kalau mungkin kita ngelihat
kayak gedung-gedung bertingkat itu kan mungkin buat kita apartemen ya. Jadi itu cuma flat. perbedaan istilah aja ya. Yeah. Oke, kita masuk nih ke daily routine. Ini termasuk collocation ya. Collocation itu seperti ini, makes the bed. Jadi ini collocation itu terdiri dari beberapa group of words ya. Terdiri dari grup dari kata-kata yang biasanya kita gunakan dalam bahasa Inggris bersamaan. Ya, kita bisa menggunakan collocation ini to make your spoken English sounds more natural. Jadi untuk menggunakan dalam bahasa Inggris, kita kan pengennya bisa berbahasa Inggris terkesannya natural gitu kan ya. Jadi ini ya, kita bisa menggunakan collocation. Jadi he makes the bed every morning. Jadi supaya bahasa Inggris kita itu kesannya lebih sounds natural ya, nggak kaku gitu ya. Jadi kita bisa menggunakan collocation. Nah, ini adalah collocation untuk daily routines ya. Contoh untuk further example collocation-nya boleh dibaca Kalisa. Yeah. She mows the lawn every week. I do the cooking every evening. I do the cooking. I walk the dog every day. Ini emang nggak bisa diartiin satu-satu sih ya. Karena ini collocation, jadi dia itu gabungan dari kata-kata gitu ya. Yeah. They do the laundry every Sunday. Ya, yang termasuk dari collocation itu mows the land. Jadi menggerakkan rumput, mesin pemotong rumput. Dia melakukan memotong rumput itu kegiatan rutin ya setiap minggu. Nah, dia memasak setiap setiap malam ya, menuju malam gitu ya. Kemudian I walk the dog, aku mengajak anjingku jalan setiap hari. They do the laundry, mereka mengerjakan cucian baju ya, atau mengerjakan mencuci baju setiap hari Minggu. Oke, sekarang kita masuk ke listening ya Kak ya. Kita akan mendengarkan audio, kemudian kita akan mengurutkan gambar-gambar ini sesuai dengan deskripsinya. Jadi kita nanti akan mendengarkan Tatiana ini mengunjungi temannya Laura dan mereka akan menceritakan tentang household chores ya, atau pekerjaan rutin, daily rutinnya setiap hari. Sebentar, chores ya, household chores. Daily routine ya maksudnya. Your house always looks lovely. How do you do it, Laura? Thanks, Tatiana. Well, I have a routine of things to do every day that I stick to. What's your usual routine then? Well, every morning I walk the dog, make the bed, and I tidy my bedroom quickly before I go to work. When I get home, I do the cooking and clean the kitchen. Goodness. It keeps me fit. And if I'm not out in the evening, I do the laundry and straighten up the living room. You do that every day? Not just that. I also mow the lawn once a week. Then, of course, there's the shopping to do. It's just me living here, so there's nobody else to do it. Well, I guess I should get a better routine. Oke. Dapat nggak Kak? Iya. Number one-nya itu yang B, second activity-nya C, third activity A, fourth is E, the last D. Ya, great ya. Ini selanjutnya masuk ke collocation in different tenses. Jadi collocation itu jika ketemu jika dalam tenses masing-masing tenses itu akan berubah-ubah ya sesuai dengan tensesnya masing-masing. Jadi collocation ini bisa digunakan dalam berbagai tenses ya sesuai dengan format kata kerjanya masing-masing. Jadi kalau past simple itu kan tensesnya menggunakan verb kedua. Jadi di sini bisa he folded the towels
this morning. Jadi kata kerjanya ditambahkan ed, ya past tense. Jadi kalau misalnya tadinya do, ya si do the dishes, maka do-nya berubah menjadi did dalam Did. participle. She did the dishes this. Ya kalau dalam present continuous, jadi tinggal ditambahkan ing, jadi atau he's watering the plants now. Jadi water menjadi watering. Kemudian they're clearing the table after lunch. Jadi clear ini kan sebenarnya jernih atau bersih ya, tapi bisa digunakan sebagai kata kerja untuk membersihkan meja ya. Jadi bisa ditambahkan ing. Jadi they're clearing the table. Jadi mereka sedang membersihkan meja setelah selesai makan siang ya. Kalau untuk future maka bisa ditambahkan will. Jadi I will sweep the floor this afternoon. Aku akan membersihkan atau menyapu lantai ya sore ini. I load the dishwasher in a minute. Jadi aku akan memasukkan piring-piring, maksudnya akan mengisi kembali ya mesin cuci piring itu dengan piring-piring yang kotor dalam 1 menit gitu. Jadi seperti itu. Jadi kalau misalnya future tinggal ditambahkan will, jadi sesuai dengan tense-nya masing-masing ya. Selanjutnya ini adalah coba dibaca ini Kak. Rewrite the note dan correcting the errors. Hi Bill, the landlord is visiting tomorrow, so please could you broom the floor, water the dishes, wet the plants, set the dishwasher, and cut the lawn. Thanks, Mandy. Ya. Oh, dirubah ya? Gimana sih? Hi Bill, coba dibaca. Oh, oke. Hi Bill, the landlord is visiting tomorrow. Are going to. Bener sih? Ya kan ini hi Bill, jadi the landlord is visiting tomorrow. Jadi di sini kita menulis kembali ya note-nya dan mengoreksi yang salah. Jadi dalam kalimat ini ada kata-kata yang salah. Kita harus menganalisa apakah ada kata yang salah di sini. The landlord is visiting tomorrow, so please could you broom the floor, water the. Ini apa namanya? Kan tomorrow dia pakai future Sang, pakai future. Ya jadi gimana? The landlord are going to visit tomorrow. Ya, the landlord is visiting tomorrow. Ya. Jadi gimana? The landlord are going to visit tomorrow. So please could you broom the floor? So please could you sweep the floor? What are the dishes? What are the dishes? Water the dishes? Enggak, ding, bukan. Bukan ya. Kalau water itu kan watering the plants. Kalau the dishes make the dishes or. Kalau mencuci piring apa? Oh, mencuci piring ya? Bukan ininya ya? Kalau Bukan water the dishes kan artinya kayak menyirami tanaman dong. Kalau water kan watering the plants kan, itu yang lebih cocok. Oke. Jadi kalau water the dishes kan nggak cocok nih. Jadi kalau misalnya mencuci piring atau kalau misalnya mau pakai water boleh pakai watering the plants, tapi bukan the dishes kan. Kalau mau pakai the dishes artinya harus menggunakan kata yang lain. Wash ya? Wash the dishes. Wash the dishes. Kemudian, nah ini baru watering the plants, bukan wet the plants, kan nggak bisa. Basahin tanaman bukan wet, itu artinya basah, ya kan? Watering the plants. Bukan set the dishwasher ya, tapi apa? Load the dishwasher. Ya, load the dishwasher.
and mow the lawn. Ya, and mow The the lawn. lawn. Ya, Hmm. baru thanks ya, Ya, Mandy. Jadi selain itu kita harus tahu ya penggunaan atau penggunaan collocation-nya itu sesuai apa enggak. ya, ya. Oke, selanjutnya kita akan mengisi nih ya, Mm-mm. filling the mengisi dengan kata apa yang kosong di bawah ini ya menggunakan kata-kata yang sesuai ya. Contohnya adalah I'll clear the table later. Karena later, jadi di sini pakai will. Jadi kalau disingkat in contraction to make it shorter, jadi I'll I'll. clear the table later. Number 1, kira-kira diisi apa jawabannya? He is doing the laundry now. He is doing. Ya, boleh? Boleh. Doing. Oke, his ya. Jadi kalau disingkat jadi his, bukan his. His. Okay. Ya, number 2. She waters the plants every day. Watering apa waters ya? Waters, karena every day. Waters. Iya. Jadi kan masuknya simple present tense karena ada sinyal words-nya every. Ya, Yeah. selanjutnya number 3. Last night they walked the dog. Ya, ada last night. Jadi di sini pakai past tense walked. Yeah. Walked. Walked. Ya, number 4. On Sunday he'll mow the lawn. Ya, he'll itu dari he will ya. Yeah. Mow the lawn. Oke, number 5. He washed the dishes last night. Ya, karena last night jadi washed. Ya. Washed. Oke, that's correct. Ya, selanjutnya kita masuk ke present simple dan present continuous. Ya, jadi kalau misalnya disambung jadi satu, ini dalam apa? Untuk mendeskripsikan kegiatan atau aksi yang rutin dilakukan, kita bisa menyambung ya present simple dan present continuous itu menjadi satu. Jadi present continuous itu menerangkan bahwa aksi itu sedang dilakukan saat ini, ya kan? Nah, di sini kalau routine action-nya kita menggunakan present simple. Kalau present continuous-nya action happening now. Jadi kejadian atau aksinya sedang dilakukan saat ini. Jadi seperti ini ya. I usually cook at home. Ya, aku biasanya masak di rumah. But I'm eating out tonight. Tapi aku makan di luar malam ini. Ya, gitu. Coba ini Kak dikerjakan. Ya, menggunakan sesuai dengan apakah menggunakan present simple, apakah menggunakan present continuous. Ya, dari kalimatnya kan kita udah tahu nih, kira-kira menggunakan apa. Yeah. Ya, contohnya ini, he usually relaxes ya at home in the evenings, but tonight he's playing tennis. Ya, karena ada usually, maka di sini pakai present simple. Relaxes. Ya. Kemudian karena ini tonight tapi malam ini ya seperti ini. Jadi karena tonight itu termasuk sinyal word untuk present continuous, maka di sini menggunakan present continuous ya, bentuk present continuous. Oke. Oke, gimana? Number 1 ya. I do the laundry on Tuesdays, but this Tuesday we had visitors, so I am doing it today. Gimana number 1? I do the laundry on Tuesday. On Tuesdays. Selanjutnya, but this Tuesday we had visitors, so I'm doing it today. Ya, jadi karena di sini ada Tuesday, ada S-nya di belakang Tuesday, artinya dilakukan pengulangan ya. Setelah tiap hari Selasa, dia melakukan mencuci baju ya. Kemudian di sini karena hari Selasa kita kedatangan tamu, jadi ini adalah past tense sebenarnya ya. We had visitors, so I'm doing it today. Aku melakukannya hari ini ya. Oke, Kalisa, karena waktunya sudah habis, ini akan menjadi homework ya yang ini 15.8 dan 15.9. Homework ya? Ya, nanti aku akan capture ya. Ya. Seperti
seperti biasa. Oke, kira-kira sampai sini ada pertanyaan? Cukup, Miss. Okay, thank you so much, Kalisa, for joining. Terima Yeah, kasih we banyak, will Miss. see in the another station. Yeah, thank Yeah. you. Have a good night. Bye bye. Bye. Thank you, Miss.